Динара! Динара! Энэ бол бид? Эш таш бүргэлд охшой. Агзултой. Эсэнгэлд энгэм илэ? Мен тартайын деп едім біле. Ал кем еле, тұрғанлар бұл? Жоқ, баяғы біздің қан тұжыны болдың ошынамыз сүй. Динара, апам қақта жүр өті? Балдар менің құрағы жоқ. Жалғыз жүріп тұяқыз кетті бечара. Кейді жіне келгенде шашки ондып көзігі айқырып шығар әлі. Анда мені балдар қара жол той деп көші жүр. Ергел! Қызыл боласын, кейін кез! Жоқ, тоқтар, ас бәрі! Сен фрис боласын! Жоқ, мен фрис болғым келмейді! Балды ол! Кейін кез! Жарай! Кейін кез! Мен қаққа қошылам! Қаяқ қолмағылың! Сен бізді санитар көрісін! Бас! Қызылдар, жүргілі! Әй, сатқын! Әй, мәлі фрис болар өзі! Бізді де қызыл бол алды! Әй, балдар, қарасаң арғара жол тойды! Қызыл болғысы келіп қалыптыр! Сенің қанда ақын бар, я? А сенің қанда ақын бар? Ауыл әнне, ама ұшу, әмне, ұлса қалдықлау, я? Әң көп бақтан ба? Бақ жағынды, бәкер бұрды өрт қаласын! Гитлер капут! Эйдем, имне қатылыш тойдың! Яғын запик, асфирик!
bu? Teşmanlar ocağın tartasın mı? Ana aldan, al petle. Anan gelip sattı, var. İneyle, ineyle. Aşağı atayım ödüledi, bu. Kuldurama, kıyın aytasın mı? Seni çağırılın istin. Çindin mi? Yürüge vazlar gelsin. Geç kavga denir, geç gidin. Senin kakaran ağız kesin. O sen de olsatam. Sen kapıt buldun. Gezen erkeler! Karap dur! Başkanlar karap! He, Cigit, seni kim böyle salgın? Baldar! Baldar? Korkma, korkma! Ben seni az boşaltıp koyayım. Ooo, senin de mi ne? Çırma tavşkan turbayı var. Kılıçın götbeye cedat. Azır, azır. Bu ne bu açsın? Adın kim? Akçoltay. Akçoltay? Hey! Sen bekten ne oldun mu? Ola! En atandı, tanıysız mı? Tanı bağın da çığ! Ooo, sen benim ayaş oğlum balık durmaysın mı? Üşüp de gidip durdun. Gül, gül ağay, gül. Senin atan köz dost bol çoğuz. Atım esen geldi. Ha, siz... Soğuştan gelet atın mı? Andan göre sen aylığı var, süyünçülüp, süyünçüsün al, bak! Çurka! Bara bay, çurka! Azizçe! Men anam baram, tamak içe gibi altırıp baram. Сүйіншің менің мойнымда болсын балам. Ақжолтай! Не? Бір ағандан қара қағаз келмеді біле? Жо, аң түрі, өзім көрдім. Келеді! Апа, менің айлаш атам келеді. Есен келді келеді. Есен келді дейсің бе? Ола, атамды осыншы. Балам, ал өлбеді біле? Өлбөйлі әтігінде келетіп. Ең оқуй, аның үйінде еш кемесі жоқ. Еш текесі жоқ үйді жайдық. Ай, асыл! Бермет, күліппа! Иді шақ жұрқан төшемардап тезірет келе қойғына. Есен келді кел атып тұр, үйін үйін оқшатып жасап қалып. Ай, кімдейсі? Ой, есен келді! Бұл, тезірек! Ай, ақ жолтай, балам. Дейі тегі балтан алғындағы құлпысын талқалап тұрып, аяш атаңды не шегін аш, мақұл бұ? Мақұл! Жұрға! Thank you.
Тұрлайба. Раз болып тұр. Жоғылсын, жоғылғаны жақшы. Эй, дәргес. Мұна қосын алғыр. Әй, жақсы болып тұрлайба. Ал баракет. Алейкум ассалам акта кылгандай. Жакшы, жакшы. Э, жакшы болсо эле болду акта кал. Тезирек мобиль кетмек болду. Жакшы атыле жаныбарым. Мен нечен жолу өлүмдөн алып калган. Аман саарлы. Жакшы келип. А бирок бул жолу мен аны сактай албай калдым. Каятыр. Яратымды көйнөгүм менен таңып алып, токойдаралап жүрүп отурдук. Экөөбүз ээрчишип туп-туура бир күн жол жүрдүк. Оо, атеке! Кел кандай! Ассалам алейкум, жолкер! Кел кандай! А мене сен келдин, бе? Жакшы, жакшы! Эмне, бир бутту берип келдин, басаке? Айылдан согушка канчабыз кеттик эле. Ушинтип көрүшөр бекенбиз. Эчтеке эмес. А мене сен болсо келип калышар. Анан эмне? Кана! Кел, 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 Андан ары эмне болду десеңге? Эне ошону айтсаң. Анан бир убакта астыбызга снаряд келип түштү. Көзүмдү ачып карасам, Токой чалдын үйүндө жаттырмын. Атың ат болбой калды, баатыр, деди чал. Айтып отурса көп аңгеме. Төрт жылдын ичинде эмнелерди гана көрбөдүк. Кандайча төрт жыл? Алты жыл дегенде араң келип отурбайсың. Туура айтасыз. Калган эки жылын өзүмдүн ажалым менен согушуп жаттым госпиталда. Ии, айланайын. Кайсы жериңден жарадар болдуң? Чын эле. Ай, апа. Мына. Ими оорубай калдыбы? Кез кездеги чын ооруйт. Алдыңа кетейин. Улайым айыгып кеткен. Айыгып кеткен турбайбы? Э, койгулачы ушу согушту. Өзүңөр кандай турдуңар, ошону айткылачы. Сен согушту койчу дейсиң, эсиң келди. А биздин азыр деле кеп кылганыбыз согуш. Биз да согуштук эсиң келди. Биз да акбаш жарадар болдук. Көрдүң бумо отурган кемпир чалдарды. Баардык уш сен айткан төрт жылдын ичинде бирден экиден балдарынан ажырашты. Тиги чакырган катындарды көрдүңбү? Баардыгы жесир калышты. Тетиги сени жодурап тиктеп отурган балдарды карачы. Баардыгынын сага окшогон жоокер аталары бар эле. Азыр атасыз. Асан экем тинтип бир бутунан ажырап келди. Сен болсо өлгөн жерден тирилип келе отурасың. Калгандары кайда? Кайсы жерлерде калышты? Менин бектеним менен бир күнү кеттиң эле. Ал кайда? Эмне үчүн алекче келбейди? Койчу. Балаң кыйла. Жамал. Сабыр кылсаң, Жамал. Сабыр кылчы. Бул согуштар кандайлар боло берет. Үй тайынсыз кеткен соң, мага окшоп бир күнү келип калар. Ай, Жамал. Сага эмне болгон ия? Же жесир калган жалгыз эле сен бекен. Ошону айтсаң, алдагы жаман уулуңдун өмүрүн тилесең. Оо, жок. Кечирип койгула. Кечирип кой эсеке. Айтмакчы, тиги менен бурманды. Төрт күнүнө кетти дебедиңер беле? Хабар жибердиңерби? Жибердик, жибергенбиз. Ай, башкарма, эмне кылып айтасың я? Эмне үчүн кылып айтасың? Эртеби кечпи чындыкты билиш керек да. Жигит болсо чыдап коер, же Жамалга окшоп ыйлап коер. Эсең келди. Сен да бизге окшоп, өзүңдүн сүйгөн жарыңан айрылгансың. Эмне? Коркпой эле кой, жаман арам. Ал өлбөй жерге кирсин, башка жерге тийип кеткен. Шашки. Эмне дейсиң? Кылыч менен.
Эсен келди. Кандай? Жакшы жатып жай турдуңбу? Жакшы. Кудай жакшы көр. Бул менин багымды ким карап турду? Ак жолтой экөөбүз эле. Кышкысын малдан коргойбуз. Жайкысын сугармыш болуп коюп жүрдүк. Рахмат. Жамал. Ал кимге тийип кетти? Бурмабы? Ай. Райондо жашаган Абды деген немеге? Эмне? Күйөөсү кызматчыбы? Бале кеттимби? Кыдырмачы. Кез-кезде биздин айылга да келип калат. Кантип, ошол кыдырмачыга тийип алды. Ай, эсен келди. Буда болсо согуштун азабынан. Кара кагаз келгенден кийин сени 2 жыл күттү. Жүр эми, ысык нан менен чай ич. Антип кармайт, мамынтип кармайт. Мен. Ур эми. Ур. Ажылтай. Сен кайда? Ай, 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 ай. Сенден устада эле чыкпайт го. Ажалтой. Ии. О кел тамак ичип ал. Ичпем, курсагым ток. Курсагың ток болсо да кел жаным олтур. Келишкен жигит жасаган турбайсыңбы? Бул Шашкиво. Ким дейсиң? Шашкиво. Эсенгелдин айтат чоң ата, балдар аны Шашкиво дешет. Окшоп турат. Кыргызча да ошонуку.
бірақ ал шорды адам балдарым. Анда кім талайлы, чоң ата? Талайлыға ташта жылмай ат дешет. Ата, ташта жылмай ауы? Отыр. Айтып берсен, чоң ата. Ушында бір бақыттың ташы болғын дешет. Илгери, илгери ата бабаларыбыз. Мына бұ тоның ар жағында жерде өчекен. Алардың бір ұйық ақ ташы болып тұр. Ошол ташты жеті күн қатары менен қараса, қадым кедей жылмай өчекен. Ташты бір көрген адам бақытылы болғын дешет. Ал ташты бір күні душмандар оғырдап қазып, ұшыл жерге алып келшіптір. Біздің ел душманды талқалап, бірақ ташты таппай қалыптыр. Алдар! Алдар! Қана тұрғылашы! Гіле! Қарасаңар мұндағы келе соңы! Гіле дәм ташым! Қалайлы ташым жоғыл күп жүрет! Гіле! Қана ақтасын! Гіле! Қара жолтайға қарап бір жылмайып қойшы! Вақтыр орып қосым бар! Гіле! Гіле дәм ташымды! Гіле! Мәмә! Мақол! Ауай қүшетін чем сағымны жоқ! Гіле! Шашты балы! Ташты барып тағыл ау! Yanlar kaç. Thank you.
бир көзімді бұлып кетсе, айылғылар беріп қойып балам. Қой, жақы. Сен дағы көп көзі шайсың. Жаман айтпай жақшы жоқ дейді. Есен келді да дейдегі теректей құраптыр. Жартында бұтағы қалбады. Балам, тоқтатшы. Мейлің апа. Оқып қой. Өзіне белгі қойырды ешкімесі жоқ. Айтен, дегенде қылатасың? Атың кім? Сапа.
Сапарбек. Сапарбек, дұрыс атың бар екен. Атаңның аты ше? Сатқын. Сатқын? Сатқын. Сен Айжан баласысың ба? Ол ағай. О, анда жараған жігіт болған тұрбайсың. А сіз мен напамды қадем білесіз? Сен напаң менен чоғы өскенбіз. Аннан көрі шаардан ақ жолтой деген байкем келді. Ал сілерге салам айтты деп, айт барғын мақұл бұл? Мақұл ағай. Бірақ анда. Сенікі бі? Не? Әміне, есі бол басалы сұрабай ала вересің бі? Кешіріп қой әлден айын. Балдар түшіріп қойдығы дедім іле. Бұл үйді баяғыда әлі бош үкенде ойлағым. Аным бош үкенін сен қаяқтан білесің. Бұл үйді несі соғыш түрген. Аялы болса, аялы башқа біреуге тиіп кетті. Саға бі? Маға. А сен қайдан білесің? Мен деген бұрманың күйесі боламын. Емін е? Сен... Сен өлбедің біле? Мен өлген болшы мұн. Бірақ тегі дүйінеге барсам, бей іште дағы тозоқты дағы орын жоқ екен. Қабыл албаға үшті. Соғышта құрман болғандар толып кетшіптір, ана сен дейлер ниттіген ұққанда қайда келдім. Ой, тоба. Су... Шындай да болады екен, е? Еді жоқтан аялын алда баласың ба? Шу сені тепкілейін бе? Жоқ, жоқ, алдағаным жоқ. Құдай үшін алдағаным жоқ. Жасы ермедің, балдарының күнін көрейін. Ошан деп ұғылды болдық дейші? Ола ұғылды болған, ұғылым бар. Емем не қылалы? Андай болса, иесі келсе бейесін бір деген бар. Сен мен аялымды бересің бе, же... Берем, берем. Барып алып кет, алып кет. Жоқ, өзім барып алып кет берейін. Қамсына байыным, аптының сөзі екі бол бойды. Андай болса, көзіме көрінбей, жоғал құла. Бар жоғал. Өй? Жоғал. Қамсына ба, қамсына байыным. Азыр барып алып кет берем. Аптының сөзі екі бол бойды. Мен азырлады. Thank you.
көйнөгүмдү жууп берейин. Өңіздерге оқшау бек өз шегіліп албайлық ба? Жанаша басып жарашып қалады лек. Тарт қолыңды. Жоң ойып қалған ұлым бар. Мен ана өз ұлым батарлы көрем. Жоқ. Ал өз атасын күтіп жүреді. Бұға сен күн өлісің. Мен өзімді күтіп жүрем. Денеме келбей қалды. Оғызыңа қараташ. Шын айтамын. Анын өлгені шын. Қанша жыл өтті өзіңді ойласаң бола. Мен шын айтамын. Қалып айтасың. Емді шығып келді ғой. Қалып айтасың. Жамал. Ішінбеймін. Анауы, Тұрғалемді ақ жолтайға келдім әлі. Рахмат.
Ақжол той оқтап жатады. Ал көрсе аябай сүйінеді. Сүрет тартқан жақсы көреді. Сен Ақжол тойының сөзіне қапа болба. Бала да. Маға да тарынба. Мен емдеге тарынам. Мен өкіңі тарынып қайта барам. Ай, есен келді. Екеуіміз бірін бірі тіктесіп. Ынтымақ туғашыналардан болып тұрбадық білік. Ем мен деп жетім жесір қалып отырамыз. Жамал, ұшындықтан өмір серік болалық. Түбелік бірге жашайды. Балачы, баланыған тәуіз. Чоң ойып қалды, барын түсінет. Жамал, мен аға атабыл ойын. Аты орын атабыл ойын, Жамал. Салам алейкум, Баатыр. Мерчи. Ақжолтой, саға Аяшадан тұрғалымат келіптір. Ме ғой? Балып тұрмыз. Менге дейін. Жақшы жатып, жай тұрғыла. Япа, мұны емне қылған атасың? Балам емі бар. Түрейізді тосып тұрған дәлі жетшет бұ тосмалым. Амансыз, бапа. Айшасың бұ садаға. Айланып кетпейін десе. Жақшы келдің, Бақжолтай. Рахмет. Біз сілерді кел алмай қалады қоды екеніміз. Қандай, аман есен тұрасың, Арбайланай. Шүгір. Сатқыны көз, балдардың қолыс бошы ой, мектеп тілі жүріңіз. Бечарай сен келді дөтіп кетіптір. Баяғы баш орыстан лағаза болды қо, байқұш. Ова. Ескі жараттарынан айқалбай қалды. Ақырқы күндері сілерді көп ескеріп жүрді. Уақыт болып қалды. Мектеп көрші бірек. Айша, чоң атаңын аспаптарынан қалды өлі? Емне қалады өлі? Есен келдің мүрзесіне белгі қойайын деген. Егер сапар жоғатып жүрбесе, бір жерде жатқан болу керек. Қарап көрейін. Тауыз беріп жүрім. Мектепке керек етпейсің бі? Балдар менен музей ұштырған біз. О, қиын шыққансың ғой. Ова. Тамаша, тамаша менен. Бірақ жардамын керек еле. Жардамын керек болмаса шақырбайсың, Баса, кеше балдар музейге шашки бондың бұйымдарын алып келшкен. Шашки бондың дейсің бі? Ова. Анда сөзсіз барам. Ақжолтай, күте тұршы. Мен азыр. Апа!
тұратырмызшы. Емчін олыңыздың қатын балдарға берген жоқсыз. Берімді оғада бербедіңіз біл апа. Өш өткім, ем айынып қалдым. Емнені маға жабышып қалдың айлан айын. Султанымдан қалған жалғыз ұшылы қат, жалғыз қат. Апа, біз... Мұндан башқа іштіке қалған жоқ. Мұны мен еш кімге бербейм, өлсем дағы бербейм. Апа... Че бала қалбаса, че қаты қалбаса, өлсем дағы еш кімге бербейм. Барчы айлан айын, мектебіңе барчы. Тарынсам тарын, бұл қатты мен өлгінді қош ала жатам. Сілерді күдай мені бұзылып бас бірет. Қарашым ғой? Сұмыс басын не олатын? Ештекені білбейм. Арадан бері тезіле қоңды ғыла. Көрдіңер бі? Чөптің бар күйіп кетті. Запчат соққыз өлі өсін. Бір сағатты кәдем дайыр болсын. Бір сағатта! Асан байке, саламатсыз бұл. Таңды бай тұрасыз бі? Мүшіркөп атам. Тоқтас жо. Ағы жұлтайсың бұл? Тағы өзі. Ұнытып қалды бекен дедім әлі. Мен қалымдай шоң азамат болып алғасың. Мен дені шоң болып кетсің. Яқшы тұрасыз. Құдай қашығыр. Дені солығыңыз қандай? Көзің құрсық айтты. Пенсияға шығайын десем, ел бошатпай атады. Ел бекерінен бошатпай атқан жоқ тұр. Әп баламай, қалпіне менің көңілімді жоқ қотпа жоқ. Қарабайлы тұрасыз. Кешіріп қой. Шашылыш іштер барлы. Кешінде кел. Жай олдырып сүйлешелік. Асан байке, менің сізді бір өтінішім бар. Чоң таштан таш кесіп келейін деген. Ошаға машине табылбай тұрады. Таштан не қаласың я? Шашқы бұнды мүрзесіне қойын дедім әлі. Есен келдінің мүрзесіне бі. Құра қыласың ал жалдай. Естелік қойғын жақшы. Баса бізді жақында бір сөз қозғады ғыл ә. Қалқозды фронтты құрман болғандар үшін ұшығынға сен естелік жоқ. Жердестік қылып, ошаға келіп бір жардан бербейсің. Бұраға санбайке, ошақ олман келер бүкен. Қалавайын да че? Жоқ, ем үшін қалавайын. Егер дайлығыз бүтінде өтінсек жүр. Анда... Анда мен ойланып көрін жасам әке. Ойланып көр болам. Баса, машина дедің бұл ә? Асанбек, бұл жігітке бір машина беріп қой. Ай, атағының ұрай, бұтымда бүгіл бей. Асан мені жаш дейсің. Жас барыңыз. Жасадың ба? Отырға зал баланды. Елімді дейді. Барып сау қалшы. Сұрға. Ансыз да кеп қылып кеші. Мәлі кеп қылсы қылы барыс? Асан байке! Кетігі аң жолтай ғо? Ош ол ғо? Әй, емін өлді я? Емін өлді? Емін? Емін? Атаң соғыштан келді. Сөйлеме үшін бұл? Сөйлесем қалай ма? Асан байке, ұғылдың алдыңыз. Емін де? Ұғылдың алдыңыз. Ұғылдың алмай, өз садаға кетейін. Атыңдан айлан айын, ақ жол тойын. Кет жүріп қойын. Ай, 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 ай,
Мынау шапкені бе? Алағай, алағай. Айдан, айдан, жолтай. Не, киіп алғын. Киіп алғын. Ой, ой, жараш күлі. Ана немне, атай алғаны бір шапкі олса. Шашки, ван! Ой, алла, батай. Мен әне, қызлар, кер мұна! Алайлап, жау, ақжолтай! Ел жұрт! Оқтыңар бі? Менің жаман бай біше мерекек түріп түр. Бешік тойға келгіде. Атыңын қоядың әмі? Біз көптен бері ұмырқайдың үнін ұққанымыз жоқ. Бұл жекеде менің қуаншым мес, сілердікі де болуға тиіш. Ана немене? Соғыштан кейінгі тұңғыш бала. Қаршы бол босаңыр атын тұңғыш бек қойолы. Болсын, болсын. Тұңғыш бек деген аптан жақшат. Болсын. Ишіңер егіліпті болсын. Қатқын келсін, Аша. Апа, мен Ақжолтай байкемен жардан бері отам. Бір кезде, Ақжолтай байкемді сен сияқты тай атаңа жардан бері жәлі. Чачың ақ кіре баштаптыр ғой. Ем атыңа нардан бай қалдыңды? Емнеге ардан мағалым? Есінде, күшінеке кезесті балдар сені қайып шылдыңдар жүлі. Қара жолтай деп сенің сатқының қойғын. Балалықта, 22-ші үйінді толған күнің. Дәлі белгілі бейсіңді? Жоқ, емін үшін. Белгілен. Жоңатам үлгінің бірі бұл жерді болу елік. Мұны сен жаздың біле жемейдер жазды біле. Ауышқан қолын таңы байқалған сен, таптың біле жазған. Мұны орекіне, не дер жазған? Жоқ, мұнда сатқын жазған бақшын. Мұны болсын, мен жазған. Аны сен жазғансың. Мұны дағы сатқын жазған. Қой сауша. Сатқын жазған. А, береге че? Мен атам, соғыштан келеледі. 1947 жыл. Жәңіш күнінің екінші жылдығын майрамда жатқан ұшырда, сілерге бір жақсы жаңылыға айтмақшымыз. Біздің өтінішіміз бойынша, қалқозуызың атын жәңіш болсын деп, райатқым шәчін шығар перді. Шашки! Ой!
Құттықтаймын, азаматсын. Тияқтан барып байгенді алдық таймын. Ара, кім шығады менің балам? Бек құл шығады, бек құл шығады. Мұрдағы кавалерис есен келді ақайып. Қылыш шауы бойынша ұтып шыққан үшін, Кармен деген атыр мінен сыйланды. Нағарма. Шын жүрегімден құттықтаймын. Қарва да, қарва. Елдешке қатысқандардың ең чевері, ең балбаны Ақжолтой Бектеновқа Пушкиндің жомо кітебін байға қылып береміз. Дайным. Құттықтаймын, Ақжолтой. Ha!
Балык, туздаған балық менен ескілігісі дамы білімдей қылады. Мана... Ябатым, балығын башы ғана. А, балық башын асасы деген кәлдезін кезіп таштағам. Соғыштан бәрі сүрсіттен балығы ғой. Ана... Оп! Кәл келемі, майрам қартысы қойалық. Я не могу. Эх, Жолтай, қандай айтып екен? Оқып беріңізші. Оқып берсеңіз. Оқып берші айланай. Ап, кел бір. Пушкин, балық менен балықшы туралы жомоқ. Жомоқ дейін жомоқ. Көк деңіздің бойында бір кемпір чал болып тұр. Ертамдалар тұрғанға 33 жыл толып тұр. Чал деңіздің күнігі балық уылап жүр чекен, кемпір дайым үйінді иі кейдіп тұр чекен. Чал бір күні ертелеп деңізге барып тор салды, тартып алса ентелеп, иліп чықты, чөп жарды. Екінші жолы авышқа, салса торын деңізге толып чықты қамышқа. Үшінші жолы тор салса, иліп чықты бір балық, жөн балық оқшы бойт алтын екен қараса. Кішше сүйліп жалынып, алтын балық кеп айтат, қой бер менің абышқа, мен деңізге кетейін, құным үшін мен саға тілегенің берейін. Абышқаған ұшынтып, алтын балық сөз салды. Келдің бе? Келдім. Қандай жардам керек? Айт. Өзім де білмеймін. Шардағы мектепте жүргенде осы дейді. А дегенде қарап көр. Ақжолтай. Ақжолтай. Қандай екен? Менімше музейіңер мықты екен. Қылышты көрсен болу? Әлбетті. Ой, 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 ой,
қинамасын. Жамап! Сені қайдан тұдым екен қарай? Қойыңыз! Қойыңыз! Атаңды бұдып! Қойды! Қойшыз, бала деміне жасы ұшын айт. Қойшыз, жамап! Бал деме! Бала деміне күні! Ұшын айтса, жамал емін сан тұлатасын. Қозың ағырап келу өйсін. Бала деміне жасы. Үйтсін дәуіреуі бар қой. Қораға қаражал той! Ақжалтай! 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 Тоқта! Қайда барасың? Тоқташы! Ақжалтай, тоқта! Қайда баратасың? Тоқташы! Ақжалтай! Ақжалтай, қайда баратасың? Аяжанда! Ой, кел! Ақжалтай! Ақжалтай, тоқта! Сен қайда? Тоқта! Тоқта! Балдарым. Айша. Мына, мен келдім. Келіңіз, апа. Қызым. Мына, оғлымдың қатын алып келдім. Алғылаға ағылайындар. Сұлтандан қалған жалғыз қат. Оқысы садаған болайды. Олымдың үнін ұғуға зар болдым қочыркен. Сен қайсы оласың? Таңы байжы тап. Жоңыны, мен Ақжол тоймын. Жамалдың баласымын. Бектенді мұрастырбайсыңды, садағам кетейін, садағам кетейін. Құлай өмірің өбірек өверсін, қағылай. Менің сұлтаным, менің сенің атаң дос өлі, соғыш қыда бірге кетішкен. Өкөтен қайтпай қалды. Ектеннің өсен қалыпсың. Әменің сұлтанымдан. Тұяқ қалмай қалды. Қалғаны шұлық қатты. Оқ чайдан айын.
Амандык кат. Алыскы күнөстү Кыргызстандын атыр жыттуу салкын абасында жашап туруучу кымбаттуу энеме. Мындагы кызыл армиянын катарында ата журтту немистик баскынчылардан коргоп жүргөн уулуңуз султандан жалындуу ысык салам. Жалындуу ысык салам. Апа, мен жөнүндө убара болбоңуз. Ачка эмесмин. Кийимим бүтүн, курсагым ток. Мен жөнүндө убайым тартып, камсаналаңыз апа. Менин деним сак. Аман эсенмин. Апа, эсен кылбай кирем менден фронттон ысык салам айтып кой. Зейнеп жеңеме, Бурош байкеге, Акылбекке, Алима нежелерге менден салам айтып койгун апа. Рахмат алдыңа метейин, көңүлүмдү көтөрүп койдуң. Эми мен кетейин. Кандай, ага туугандар аман ба? Биз болсок Соколдо жатабыз. Сталинградтан жазып жатабыз. Бир саатка чейин чабуул.